Timor-Leste selebra Loron Mundiál Oseanu ho tema Ha'u-nia Tasi, Ha'u-nia Timor, ne'ebé selebra iha Palásiu Governu oin. Sábadu, loron 8 fulan Juñu tinan ne'e, Timor-Leste selebra Loron Mundiál Tasi ho tema Ha'u-nia Tasi, Ha'u-nia Timor, ne'ebé partisipa direta husi Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, inklui membru governu sira seluk iha Palásiu Governu Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha nia intervensaun hateten, selebrasaun Loron Mundiál Oseanu ka Loron Mundiál Tasi atu fó hanoin ba ema hotu katak atu proteje tasi, labele soe fo'er arbiru iha mota. Tanba bainhira udan no mota boot tun, bele lori ba tasi, hodi oho ai-horis ho ikan ne'ebé mak iha tasi laran, tama lixu hanesan mós venenu ida. Entretantu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa, asaun ne'ebé Timor-Leste tenke halo maka soe lixu tuir nia fatin, hodi proteje tasi liuhusi fo'er, inklui oinsá halo resiklajen ba lixu sira sai produtu foun iha merkadu. Iha loron ne'e, hala'o mós lansamentu ba peixe azul ka ikan azul husi Xefe Estadu, ne'ebé hetan mós bensaun grasa husi reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste, Monseñór Marcos Prizi, iha Palásiu do Governu oin, ne'ebé destaka perigu husi poluisaun, botir, plástiku ba tasi Timor, no nesesidade atu rezolve problema ambientál husi sériu. Nonu Governu Konstitusionál, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho membru governu tomak, inklui funsionáriu hotu iha liña ministeriais sira, selebra loron ne'e hahú limpeza husi Tasi Ibun Cristo Rei to'o rai Henek Mutin. Selebrasaun Loron Mundiál Oseanu ne'e hahú husi loron 8 to'o loron 18 fulan ne'e, no eventu oin-oin ne'ebé foka liu ba dezenvolvimentu ekonomia azúl. Hafoin eventu ne'e, tuir kedas ho lansamentu livru ba labarik sira ho títulu O Meu Mar é o Meu Timor, husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha Xanana Reading Room, Lecidere, Dili. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.